Oi, me a ungil tia el sils el mo er a rokui el chad el kuk sebechir el tune in el mei er tia el tokubets el program er a tia el TMC. E kid el rokui a medengei el uase chelecha el mei el kot el ureor, March 2, e ng mo er ngii a sengkio er a kabelment er a beluu er a Irrai. Sel domekall el mo er a Irrai er chelecha el sils e a kumdasu e betok el chad er a Irrai interested er a kabelment er tir. Te blo oba er a bita me a bita el rael. E ngak a kmal ungil a renguk e omtechei er a rechad er tia el blai. Sebechel a governor el mei er a TMC e bai ouchais el mo er tirke el diak a techellir el mo er a bkul a rael me a rokui el chad er a Irrai le tia el TMC er chelecha el sils a live er a TV, er a TMC Channel 38, live er a YouTube, e live er a radio 93.3. Sebechel a rechad el omekall a sidosia orrenges er ngii, me a rengar er a blirir, me a rengar er a ngebard, me a everywhere. A kumdasu e governor a ngeuakl me tia el bla master er a sel intention er tia el blai el uase ke mekerang e di mer tiang e ng kede chedecheduch. E aki oker a bebil er aika el ker a ki mle er a rechad er a beluu, e a omonger e a beluu el rokir el orrenges. Me a kot e kuk tia el techall e kureng a sulem el mo sebechem el mdesuii a TMC me ng ousbech er ngii. E mereng a sulel a chad er a Odelomel. Ngak me a chad er a Odelomel a sel debo er a tekoi er a politics a ki, we go back el ngar er a okedei el rak, okeua el rak. Me ng ak mereng a sulem el dirk semeriar er a klungiolel me a okedmeklel a beluu er a Irrai. E dirk ngar er ngii ngka el olek el kekerei el buik el sebechel el omes er a remeklou el chad e kede kldmokl el mengeluolu el kumes er tia el dim er a governor er a Irrai a uase e dolemolem er a tabesul e kerekikl el omesiou. Se presentation er kemiu a decide er sei. Ng ngar er ngii a governor el bla ka rengul a mengetmokl a ureor a kumes er tia el brochure. Ng ngar er ngii ngka el klou el chad el omes er a beluu e omeklatk er kid er a dilubech er a elii. Me ngka el kekerei el buik el omes er a klukuk e kede mak me. A kumdasu e ng it's a most appropriate el. E ak go through er a brochure er kau. A kumdasu e ng kmal klou a belkul me bai ki beskau a techall. Me go through er tiang e ngak a di ngar er a ikel bek el taem el ngar er ngii a talk show er tia el blai e ka me aki di mo er sel ki mo omdasu e ng ngar er ngii a kermam er ngii a ki di okengelii. E ka sebechem el kuk mengedereder er ngii el ngar er sel soam. E a uchei er a domuchel a ksubedau el uase a taem a temem. Se di mo bo el kem er a ikel mo omdasu e ng mo er a rechad er a Irrai. Ngak a ngar er ngii a telkib er a DNA er ngak me ng sebechek el kongei er sei kid el. Me ng a lmuut el mereng a suliu el rokui e kmal tokubets ak mereng a suliu er a beluu er a Irrai. Sel klou a belkul el kumdasu e kede mechesang er ngii el rokui er chelecha el sils me kede ngar er a bkul a rael e kaiuecholt a uldesued. Tia kabelment er a techall. Kede chedecheduch e becherei a beluu me di ngii el mo decide. Me ng ungil a renguk er a rechad er a Irrai el sebechel a bita me a bitang el political views e ngar er a chimo el bkul a rael e chedecheduch e share a ikel uldasu e mechititerir a rechad er a Irrai me te mo decide. Me ak nguu el mo er isei e kmal lmuut el mereng a suliu el tedei. E ua kudersii a olkiung el mo er a governor me ng longedecheduch e a kuk sebeched el di kaiuecholt a uldesued el kirel a. Me a kot e kmal kureng a sulem e Idung, kau me a TMC, tia el station er kid me tirka el chad er a ureor. Dirrek el kmal ak ngar er a beluu er Oreor me uodongii a ngklel a Ibedul, me a Bilung, me a rebek el chad er Oreor. Dirrek el ng kora, aki chad er a Irrai el ngar tiang me ng kora kmal kiram el mekodongii a beluu er a Irrai. A kmal kot e kudengesii a Ngiraked me a rengar er a Irrai, me a remechesil a Irrai, a rechad er a Irrai, a rengeasek, me a remechuodel er a Irrai, kiei er a chelsel a beluu er a Belau, me a kiei er a ikrel a beluu er a Belau. Rubak er a Idung, mera el mesaul er tia el techall, e tia el mo last el kibem dum, me a lechub e ng locha mo second to the last. E mo somam el lmuut el mei er a uchei er a lebo er ngii a sengkio. Ng di kmal medechel a locha ngar er a elolem el klebesei. E kede mo soiseb er a sengkio. Ak medengei er a Idung e ng mla mo betok el taem el bo tobed er aika el bek el bedengel a radio station. Me ng ak medengei el uasei a rechad er a Irrai a mla remenges a dosaod. E ngak a melemolem el uasei, e ak oumerang er ngii e melemolem el uasei, ak melemolem el ouchais er a rechad er a Irrai er a ikel kuk bla dekedmokl me a uldesued el kirel a beluu er a Irrai. Me ngak a ak mo omuchel er a Idung el uasei se er a kot el mo remurt er a 4 el rak er a mla me mong, e ng dimlak sal mo melekoi a betok el kirel a bokuruul me a soak el mo meruul. Le kora mle bekikl er sel uasei ak mo kuk kmal betok, e dirkak a ta el chad er a politics me ak mo mesesuub, e te uasei kau kemiu el kerae. Me ng locha di mle klou el tekoi a bo kusaod. E a kulsaod er sel taem, ak dilu a mle kot el blo kusaod er ngii er a Idung a uasei a beluu er a Irrai a kirel mo financially stable a economy er ngii me a finances er ngii. Diak el sebeched e continue el oumerang up to this day el uasei ng diak el sebechel a beluu er a Irrai el remain el ngar er a under a block grant. Ng kired el mekerulii a economy er a Irrai. Ak dirrek el mlo mesaod a lease me a homestead er a delengcheklir a rechad. Me a lease er a beluu er a Irrai el mo er a rechad er a Irrai, me a rechad el sorir el me kiei er a Irrai, me a already te kiei er a Irrai. Ak dirrek el mlo mesaod er a safety me a security er a delengchokl er a Irrai. A dengar er a Irrai e ng kired el mimokl, ungil a rengud, safe, e secured el kiei er a delengchekled, a rengeleked a ngar er a skuul, e kid a mengedmokl a delengchekled e feel safe e secured. Ak dirrek el ulemdasu el uasei a cost of living er a beluu er a Irrai, e tia diak di el beluu er a Irrai, me a beluu er a Belau el rokir. Ak oumerang er a Idung el uasei tia el effort er kid el meluluuch olengit er a PPUC me ng mo olengit a dengki el me er eou me a PNCC a locha sebechel tekoi, ng di ng kelelak el sebechel in a long run. Di dolengit e di doluluuch e di. Me ak mlo omdasu el uasei ng kired el increase er a buying power er a rechad. E se tai, kede ta er ngii el mo er a finances, me a rechad er a beluu a mo melechesiu er a economic growth, me ng mo ngar er ngii a ikei kid el dulu el uasei exposable income er tir el sebechir el mekad a belsir e somewhat e te comfortable. E sel kot el, ta er a kot el dulemdasu er ngii a sei, a remechuodel er a Irrai te mekerang e oidii a chas el mo er a rengeasek er a Irrai. Le ng di merael a Irrai, a remechuodel a di merael el mo mekesai. A remengeasek a merael mei, me a remerael el mo tuobed er a Belau, me a lebebil er a taem e lekaer, e ng diak dedengeterir. Se kede mekerang e orrekedii. Me di ak kora, ak di mo merederad el kora ngar er a security el mo er a development. Me ng ulemuchel er a 2023, e kid a tiluu er a 2024, 2023, 2024, 2025, e a 2026. E a block grant er a beluu er a Irrai a mla ngmasech el mo er bab er a 1 million. E kid a meringel el oureor el dirrek el olengit a udoud er a national government, me aika el bebil er a beluu el dekausechelei, el olengit a udoud el uasei kede mekerang e olengit a resources el mei el me kudmokl a bebil er a tekoi el kired el kudmokl er a beluu er a Irrai. Kede dirrek el medengei el uasei me ng mlo merael a meringel e orechudel e oberaod el ureor. Me ng ak di mo mesa a bebil er a tekoi el se er a dekot el mo governor el mera er chelechang, e kede mla kudmokl. Tia kid a ta er a dirrek el kmal kumerang er ngii er a Idung el uasei se er a campaign el mo governor, ak uasei sel bo governor, e ng diak di bo governor e di kdu el osesei a ikel rokui el program er a state, e ngak bo kungederodel e kungedmokl a beches. Ng diak a, e kumdasu e ng diak a di chimo el kabite er a diall el metutk el mo kabite, e merael el mo ngmasech a diall e uasei merekong bo mkaikerekid el rokui ak merechelum. Ng kired el ousbech a llomes me a institutional knowledge er a rechad, me a klaodengei er a rechad, me a rechad el mla merutech er a ureor. Me ng uaisei e kid a mlo medengei el uasei ng betok a opportunity el ngar er a ikrel Belau me a ngar er a chelsel Belau el sebeched el collaborate el obengkel a national government, obengkel aika el bebil er a government er a beluulechad el ngar er a Belau, me a betok el NGOs e mengedmokl a chelebangelel a beluu er a Irrai. Me a kot e make mention er a hospital. Ak medengei el uasei ng ngar er a rengrir a rechad, e kid a rechad er a Irrai a mle kot el kudmeklii a resolution er kid, e kot el nguu a kengei er a rubekul a Irrai me a ASPLA. E kudmokl a babilnged, e mlo er sel meeting el obengkel a president, e odars a babilnged el mo er tir. Me ng odersii a chutem el mla metuk e mekedmokl, kede ki tilkur e kudmeklii. Se a lebebil er a taem e bo er a idung e domdasu el uasei aika di ngar er ngii a tekoi el uasei aika di dolai el mei er a Irrai, aika di ngar me kom di melai aika el eko er a Irrai. Ngak a ngodech a uldesuek el kirel sei. Aika el state er a Belau a kirel mo dmak e collaborate, e cooperate, e dmak el oureor e ngii a mo mesisiich a beluu er a Belau. Me ng kuk uldesuek el uasei, a Oreor a kmal mla mo meseked. E kele bo de collaborate el obengkel, e dengai aika a bebil er aika kid el ua hospital, me a ua PPUC, e kuk el bo er ngii a techellel Oreor el kuk outeliil. E kuk lomdasu el uasei me ng ngera kuk sebecham el mei el otuu er aika el dirrek el kmal el premium, el prime, el spot er Oreor. Sel hospital a dodengei el uasei aki di ulemuchel el meruul a babilngel e start el meluchel er a rael. El oba lolengasech er ngii sel mo er ngii hospital. Bla mekedmokl a babilngel, me kede di, el alta, me kede di mengiil er a government, a obis er a president, el ng locha merael a ureor er ngii el uasei mo oingerang e ngii a mo start a omuchel sel feasibility studies er ngii. Aki dirrek el ulemdasu e bo er a idung el uasei ng dirrek el kired el nguu a PPUC el mei er a Irrai. Ng klou a chetemel a Irrai. E kid a medengei sel debo er tia el obis er tir er a bita er a education e ng kmal kora mla mo kekerei. E ng diak el ngar er tia merael el mo klou el kombalii. Me de nguu a de offer er tir a klou el chutem. Bo lsebechir el mei er a Irrai el expand. Sei me ng dirrek el mla mo merek a babilngel el mla sign er ngii a rechad er a ASPLA, mla mo dars el mo er tir. Kede dirrek el medengei el uasei a ngar er a mong a rengalek er a Irrai a di a remekekerei el chad a oungalek. E obengterir a rengelekir el mei er a Oreor. Le ng diak a daycare center. E soak el ouchais el mo er kid a rechad er a Irrai el uasei se er a kot el mengedecheduch er a rechad er a Head Start. E a mle cheldechedechir a rechad er a Head Start a uasei te dirrek el mlo omes er a Imeliik, ng kmal meketeketang el osiik er a mo daycare center me te dirrek el osengir a mla bult el mo er a Imeliik. Me ak dilu el uasei, ak mereng a sulir a sei, ng diak a le mei er a Irrai, e ng dirk kmeed er a delengchokl, mei er a Irrai. Me chelecha el taem e ng mla mo dechor a daycare center el accommodate er a rechad el kiei er a Irrai, rechad er a Irrai, rengalek er a Irrai, me a ngii di el chad el mo sorir el ousbech er ngii. A mla mekedmokl. Dirrek e bo er a idung a, ngak a di mengedecheduch e once kau me a iechad er a Odelom, me a rubak a di anytime. Uaisei, uaisei. Oi. Me ng aki dirrek el mlo omdasu el uasei a skuul. A skuul e iechad er a Odelom a kudengei el uasei, kid a rechad er a Irrai me a rechad er a Belau a di blechoel di mesaod el uasei a rengeleked a future, a rengeleked a future. E sel bo el temed el mengedmokl er tir, e kede mo mengeched a kmo ngerang e olab el omesterir. Me ng ak kmal ungil a renguk el ouchais er kid a rechad er a Irrai el uasei a skuul a mo dechor el beches el skuul, brand new school. E kid a dirrek el mla kudmeklii a telkib er a chetemel a state er a Irrai el nguu el odekiar er sel mo dechor er ngii a skuul, me ng mo klou el mo sebeched el expand er ngii a ta er a taem el lorael a delengchokl el mo klou. Ng sebeched el lmuut el expand er ngii. Dirrek el okiu sei kid el osisiu el process e bo er a idung e aki dirrek el mlo omes er a uasei, ng mle program er a national government el uasei kede mekerang e ngosuterir tirke el dedu el uasei te home, tirke el dedu el uasei ng battered women and children. Se program el lulsiik er a basio el uasei kede mekerang e mo sebeched el ngar er ngii a facility el dokedecherur el mo kirir tirkang. Me ng aki dirrek el government er kid er a Irrai a mle soiseb el mo odersii a chutem. Se ng diak el kora ocheuid el ng di ng kirel kmeed er a kora hospital me a blil a bulis. Me ng se mo dechor el kmal di kmeed er sel dispensary er a Irrai, e since e ng kmal ungil, kmal prime spot er a beluu er a Irrai, e ak ulemdasu, ak milekoi er a national government el uasei me mo okedecherur tiang el kilungii me di merekong el loia a blil a bulis, a substation er a rebulis, a substation er a fire. E te mlo ko, kede ngeltengeted e mlo kongei er ngii a national government, me se mo dechor er a delongelel sel ngar er a ked, ngar sel kot el prime el spot er a beluu er a Irrai. Di kmeed er a embassy el dirrek. Me se mla mekedmokl a babilngel, dirrek el mla mo dars, me kede di mengiil er a techall el dirrek el kmal di mereched. Kede dirrek el ulemes er a iel baseball field er kid. A iel baseball field er kid a, ak mengedecheduch e medengei el uasei a rebo er a Idung a ta er a All Star er a tekoi er a iakiu. A baseball field er kid er a iel a mlo iuid el mei er a kabelment er kid er a Irrai. Me ng ungil a rengud el ngar er ngii a iel baseball field. Di sel kumes e ng diak a resources er kid el kudmeklii el mera el mo sebeched el ousbech er ngii. Ak mo dulii sel e ng tia kid a scheme el ki blo mrurt er ngii e bo er a Idung. Kom mla chengelakl er sel beches el gym el dechor er a Ngeruluobel el mo er a gym er a beluu er a Irrai, me a ngii di el chad el soal ousbech er ngii. Se mlo diak a udoud er a state er a Irrai el sebechel el rullii. Me aki meruul er ngii a ulureor el obengkel a national government. National government a take over. E merekong e otobed a udoud el mo mengado er ngii. Ua el mengado er ngii, ng ulemuchel el ngar er a 200 me a derengel telael, e kemam a uasei, tia kele ungil el bo le kora ngar er ngii aika el kora kirir el oker er ngii me a lebo el ngar er ngii a uchul el lak el siseb a chull. E kuk aki mesa el mo el mo, e ng me dolech me ng mei el tikiui a ulaol, me aki uasei, kele ungil el belengas a ulaol. Me ng aikei ng mla, betok a mle change order el mo er ngii, e ng di ng milkedmokl a kmal ungil el klalo. Se er a lebo el merek, e a about ta el buil er a mla me mong, e a mlo er ngii a ribbon cutting er ngii. E after sei, e a national government a kuk mlo mlei, e aki rullii a ceremony er ngii, e oidii el mo er a beluu er a Irrai, mo er a kabelment er a Irrai. A kumdasu el uasei sel iel, sei a dirrek el bo doruul er ngii el uaisei. Ng diak a ududed, doruul el obengkel a national government, olengit a ngeso me te ngmai a smiik a udoud el kudmeklii e rullii el mera el mo sebeched el ousbech er ngii. E merekong e kuk oidii el mei er a beluu er a Irrai, me a kabelment er a Irrai a kuk mo maintain er ngii, e mengedmokl er ngii el kirir a rebetok el chad. A state er a Irrai a di merael el mo klou el state. Di merael el mo betok a rechad, mo mengedmokl er a, kede chemat er a Oreor el ourois er a rechad. E odengesii a Irrai el oba, el oltekau er a delengchokl, er a klou el delengchokl er a beluu er a Belau, e continue el merael el mo klou. Me ng capital er kid a di merael el mo kekerei. Ng ngar er ngii sel chutem el di bereked er a iel el mle chetemel a PPLA. Sel chutem er chelechang e bo er a Idung a se mle tia kid el obis er a state a mlo mle exchange a national government a nguu sei e kemam a nguu tia el obis er a state. Ng di ng mlo er ngii a ungil cheldecheduch el obengkel a PPLA, a obis er a president, e aki lmuut el nguu sei. Le ng a uldasu a sei el mo taem el di kilungii a capital. Ng diak el necessary el donglou er a workforce, donglou er a government, le ng dirrek el kired el be mindful er a kuk el sal kmal mo klou a government. Ng di kirel mo er ngii a beches el capital el better el serve er a rechad er a Irrai me a rechad el kiei er a Irrai. A ta er a kmal soak el ouchais er ngii er kid a rechad er a Irrai a teletelel a Palau Housing me a Home Equity. A Home Equity, er a Idung a aika el ta er a kllolem el state a mlo ngar er ngii a temir el oumeeting el obengkel a merreder er a NDBP, a CEO er a NDBP. El kirel a open a Home Equity, a Home Equity el program, me mesa blim, assess er a blim, mesa value er ngii, e meskau a value er ngii el cash. E sei kid el value er ngii el cash a sebechem el oba el meruul er sel momdasu er ngii. Tia kid a mle uldasu er sel aki mkot el mengedecheduch er a rechad er a NDBP. A kmo sei a government a kirel el osiik a opportunity. e ng di ng diak el kirel el manage a delengcheklir a rechad. Me ng diak doruul er tia el program el chad a soal el renovate er a blil, e kid a mle uasei ng diak tia el loan tia di mo er a, tia el udoud tia di mo er a ert, or ng mo er a mlai, or ng mo er a ngerang. Me ng mlo sebechel el mo uaisei, me ng soak el ouchais er kid a rechad er a Irrai, e remind er kid el uasei ng mla lmuut el dmuu a udoud er a NDBP, me a kulengit er kid, bo dengar er a line, e tia el NDBP di ngar er a Ngetkib. Me de bo er a line e bo dengimetii sel bank er uchei er a lemei a rechad er a bebil er a beluu. E kede mo el mo meoud, e a debong mo kemanget a line. El chelecha el taem e bo er a idung e ng soak el ouchais el uasei ng kmeed el mla mo 5 million el cash a milechoit el mo er a delengchokl me a rechad er a Irrai er a delengcheklir. Er a last 4 years. Er a last 4 years. Me a ungil a rengud el mesa sei. A Palau Housing a tie up el mo er a lease program. A lease program er se er a kot el mo governor er a idung a ta er a kuruul er ngii a se ak mekerang e nguu tia el lease program el nguu el osisiu er a final institution, e smiik a udoud el mei el kudmokl aika el secondary road me a infrastructure er a beluu er a Irrai. Ak mlo mengedecheduch er a rechad er a ADB, ak mlo mengedecheduch er a Bank of Guam, e mlo metik er ngii el uasei ng kired el kudmeklii tia el program el mo mesisiich el program el mo sebechel a financial institution el oumera er kid el uasei tia ngar er ngii a kerrekerengel el sebechel el harau a belsir. Oh, I see. Se er a dekot el nguu a audit er a, se er a dekot el decide el order er a audit er a housing program, a lease program, ASPLA. E kede mlo metik er ngii el uasei ng kmeed el 5 million a belsel a lease program er a beluu er a Irrai. Me a ADB a dilu el uasei me mcorrect er tiang el uchei er a deluut el cheldecheduch el kudmeklii tiang. Me ng kede ulekiu sei kid a se since e kede ngar er a audit, di de merekong el dirrek el update er a audit er a state. Audit er a state er se er a bo detuu er a 2022, e ng dirkak el audit er a lomuchel er a 2018 el me up to present. Soak el ouchais er kid a rechad er a Irrai el uasei a audit er a state a kede kmal, ng diak de kede er a meched, kede mla ngmasech er a meched. Kede ngar er a 20, kede mle bid er a 2023. Kede mla bid er a 2023, e a 2024, me a 25 a medechel. E kid a mla tiriil el mei er a. Le tia kid a dirrek el kmal uchul a kmal mesisiich el omdasu er a rolel a audit er a idung. A number one, it's the right thing to do. E a ongerung, a audit a road map. A audit a diak el mekngit. A audit a ochotii el uasei tia el moruul er ngii a ungil me a lechub e ng locha birul. Ka mei bo omes el bedul a right or left, e ngii a kmal mo ungil. Sei a urerel a audit. Me ng kede mla merek a audit er kid. E merekong, e aika kid el issue er kid er a lease program er a Irrai. A tia kid a uldesuek e ktilii er a kim kot el omuchel el obengterir a rechad er a ASPLA. Ak uasei, kede olengit er a rechad er a Irrai me ng mo meklou a rengrir. E kid a outekangel el kudmeklii tiang. Le sel ta el dekedmeklii tiang, e ng mo diak aika kid el problem el mo diak el sebeched el face. Le ng aika kid el process el diak tumekngit, e ng di ng mla mo taem el de change. E tia kid e er a idung. A lsekum kede mera el soad el kudmeklii a tekoi el mo ungil, e ng kired el mo mesa tia el process e diagnose er ngii el uasei tia ngera a telemellel me ng kired el mekedmokl. Le lsekum ng diak, e ng diak el sebeched el di meruul a osisiu el tekoi er a bek el taem, e expect er a different el outcome. A lsekum ng soad a different outcome, we better change how we do things. So sei kid a doruul er ngii. A ta er a doltaut er ngii er chelechang a Palau Housing, ak kmal medengei el uasei a Palau Housing a kemiu el rechad er a Irrai el ngilai aike el first el 12 el blai er a Palau Housing er a 2019. A chelecha el taem, e kede dirk oldechelakl er ngii, e ng di kede mla mo omes er ngii el uasei a Palau Housing a lobengkel a CIP me a national government a mla mo start el kede oureor er sel first phase er ngii el bid out er a rael. Me ng mo sebechel el tmuu a rael, e merekong e start el omekedechor aike el blai. Kmal, kede kmal omdasu el uasei kmal locha di mereched el taem, e merekong e locha mo sebechel el omuchel er sel rael, e after a rael e ng mo ikel blai. Ng kired el dirrek el omes aika el infrastructure er a secondary road er a Irrai. E er a idung, a program er a lease program er a Irrai a dirrek el diak el sebeched el uasei ng fault er a rechad er a state. E dirrek el diak el sebeched el uasei ng fault er a rulab a lease el diak el harau a lease er tir. Le tia kid a kisa el kmal klou el issue er a lease program. A lebebil er a taem e kede dmuk a lease el mo er a rechad el ngar er a dilochel el diak el sebechir el mo er ngii. E demand er tir el uasei kom harau a lease er kemiu. And yet we don't meet them halfway. Diak a dengki, diak a rael, diak a ralm, diak a dengua. How fair is that el mo er a rechad er a beluu? Me ng a chad a lebebil er a taem a rechad el mei me a lease er tir, te ngeltengat tirke el ngar er a tkul a rael. Ng di tirke el telkib el cheroid a di 5 minutes el ungil a rengrir el sign er a lease er tir, er a contract er tir er a state. E sel lokelii a mlirir el mo er sel kirel el mo er ngii a lease er tir, e te mei me lengar. Me kede mekerang, kede oureor el uasei kede mekerang e kudmokl aika e change how we do things. Me ng di quickly kuchais el uasei ng mla mekedmokl a first el model el catered community el mo er ngii er a beluu er a Desbedall, Ngesang me a Ikull. Mle 30 el lot e ngak a reduce er ngii el mo 28. Le ng tia kid. Tia mo first el model el community el obo er ngii, e ng ngar er ngii a blil a kekerei el basio el mo blil a laundromat, ng ngar er ngii a blil a, ng ngar er ngii a kekerei el stoang. Me a chad a diak lokedecherur a blil, e merekong e bechal soal a kekerei el stoang me bo loruul er a stoang el mo auanai er tia el development. Sei a mla mo er ngii, me a rengalek kid a rechad er a Irrai. Aike 28 el lot el mla mo merek, e ready, me a rubak er a Desbedall a di mo dmak e a dedu el obengkel a state government, e kede mo start el oltobed el eko er kemiu. A ongerung, a tia el medal a rael el mo er a PMA. Se er eou el merael el mei er bab. Se ki bla subdivide er ngii el mo three parts. A kot el part er ngii a mo dechor a condominiums, ngar er a bita sel mle blai er a blil a Malk. Le ngar er eou, me a lorael el mei er bab e ng diak bo le bother er a elevation er a airport. E merael el mei sel ber sel kora mlemeltel, e ng mo individual homes. Aikang a bla doureor el obengkel a NDBP me a ADB, mla mo eru el buil el ngar er a Belau a rechad er a ADB el mesuub er tia kid el scheme el kede mekerang e merekong e a ADB a otobed a udoud me se a NDBP me te finance aika el blai, e kudmokl, e a rechad a mo soiseb el mo mechar a blirir. Me a lsekum kuk chetim a blai, di soam a lat, e obo molai er a lat er kau, e ke di melai er a power me aika el ralm er a corner er a lat er kau. Ka me derellii el uaisei e de sal uasei ng ua ngera a outcome er ngii. E alta sei kid a rael el bo doiak ngii, e kede change er a how we do things er a, le sel ka dirrek el rubak er a Irrai sel omomais er tia el chelsel a beluu er a Kesebelau me a Ngerikid er chelechang me a Ngebudel me a Ikoranges. A lsekum ng diak el sebeched el change the way we do things, in about maybe 10, 15, 20 years from now, e a beluu er a Irrai a betok er ngii a mo slum area. Di kakerous a blai me a fence er tir a bead, me a fence er tir a kerrekar, me a fence er tir a aika el pallets, me a rael a di oltengko a di meluchel er sel soal. Aika kid a kired el change. E ungil a rengud el ouchais er a rengalek er a Irrai me a rechad er a Irrai el kiei er a chelsel Belau me a rekiei er a ikrel Belau me a rengalek er Belau el sorir el me kiei er a Irrai. El uasei ng mla mo er ngii e kede mla lmuut el okisii sel department el domekedong er ngii sel development. Sel development a kora mlo telkib el olengull, me ng mlo diak el sebechel el follow aika kid el development, infrastructure me a chelecha el taem e ng mla mo oureor. Me ng sebechem el di ngar er a Merikel, apply er a lease er kau, ua lease er kau, e oureor el obengkel a development department, e mekedecherur a blim. Le om ngar er a Merikel e Belau el omdasu el uasei ke me osiik e omekedechor er a blim, e ng locha elolem el buil el a kot e ke osiik er a lease, e ongeru ke osiik a ke mengiil a permit er a EQPB, me a rechad er a dub, me a bek el bedengel. A kumdasu e sei kired el change how we do things. Aika kid a bebil er a bla dekedmokl, me a bebil er a tekoi el mla er ngii, e kede mo kudmokl. Ua tia el blil a omengeduub er a remechuodel me a rengalek el ngar er a rengrak er chelechang. Ng mle ungil, I mean, ng mle exist, ng di mle telemall. E kid a medengei el uasei tia ungil idea. E kuk ungil, e tia el mo merek el government a milemolem el allow er a rechad el mo er ngii le ng ungil. Me ng diak de bo el mechiuid el dulu el uasei ng kirel mo mechiual e ng kuk diak luldesued. Kede mo rullii el mo ungil. El mo er sel mle uldasu. A uchul a ngasech me ng chimo er ngii. Ng dirrek el mlo er ngii a park, e kid tia el mla mo el uasei, e lak de mekerang e rullii el mo er ngii a dengki. E oureor el mo oltuu er a ralm er ngii. Me ng mo betok a park er a Irrai. A beluu er a Irrai a dodengei el uasei, ngak a blechoel e bo er a idung el di uasei, ng betok a udoud, ng betok a udoud. El bebil er a taem e kede omdasu el uasei ng betok a udoud, me ng aike el soad el meruul, me ngii di domdasu a kede di oltobed a udoud el di meruul. A lechub e ng diak el uaisei. Yes, ng ngar er ngii a udoud, e ng di ng kired el mo kerekikl, e prioritize a tekoi, e mengetmokl. Le lsekum kede omdasu el uasei ng betok a udoud me kede di mengoit, e ng ulterekokl el mo ngesonges, e diak el mengetmokl a betok el tekoi. Bai di kmo el mo er sei, e merekong e dirrek el kora ngar er ngii a kuk mla mo somiu el oker, e. Ia me bai kmo a olkiung el odersii el mo er ngka el rubak, me ng ngar er ngii a soal kmo el beches el kora kirel administration er kau me a ngii el kekerei el chad, and then e de bo de kora mo a dedu el. Sulang e, bo er a idung e, ngak a uchul a kubengkel a governor el mera el oldubech er ngii el uasei tia kid. Aika kid el rokui el bla ldu el tekoi a kubes er a medak e ulebengkel el oureor me ak kmal medengei el uasei aika kid a mera. Me ng kora soak di odosisei e uaisei ng di lir a uchelel a chedadam el uasei ngak a dirrek el kau me ngak a dirrek el dilak el lmuut aika el tekoi er a politics me a ngerang. Ng kora ngar er ngii a telkib el kora klaodengei er kid er a. Sei a uchul a kmal soak el chemolt el mo er a rechad er a Irrai el uasei, aika kid el sisei el klaodengei er ngak e a kubes er a governor el kmal el meruul aika el melemalt el tekoi el kirel a beluu a uchul a kmal di obengkel. Di kuk mo er sei kid e kuk soak el olkiung el ngike el ta er a. Ng diak a ua soak er tia el, e bo er a idung e ngka el governor a di mla oldubech er ngii er a last el sengkio. Kuk mlo mle ngodech a kohosia er ngak. Ng di kid a sel deruchellel er a ureor el governor el Belored er kid, e di kuk mo support er ngii. Me ng di mak mle decide el support er ngii er chelechang a aika el mla medung. Aike el tekoi el loruul a program el loruul a beluu er a Irrai a mla mekiis. Mla start a development er ngii. E a kmal ungil er ngii a betok el ngeso a bla lodars el mo er a skuul er a Irrai. Me aika el bek el cheldebechel a ng olengeseu aika el bek el cheldebechel. Kede mera urerel. E tekoi el dilung a tekoi el bla lekedmokl. Ng di me ki ngar tia el ki support er ngii, di kid a soad a chad el denguu el mo er a ngerachel. E ng melemolem el meruul a ureor el kirel chimo el beluu er a Irrai. Tia olengit a techall, kmo se de support er ngii. A kurrenges a tekoi er a kabelment er a Irrai e oker. E ngar er ngii a rebuik er a Irrai el mo er ngak el uase, ng diak kemam a soam el oureor el mo er a kabelment me a governor er chelechang e ng mla, I'm not sure uase ngak a right, uase ng mla soisebam er a 401(k). I see. Kam kora order sei kid el mo er a employee er a. Se er a kot el mo governor e Ruraidung e ng tia kid. A lebebil er a taem e kid a blechoel di uase, ale, e di ktelii tiang. Se er a kot el mei er a Belau e bo kureor er a PNCC, ngak a kora mlo metik er ngii er a Ruraidung el uase tia el unintentionally a kumdasu, diak el intentional. E merekong e ng kora mla obii a omoureor er a national government e ke kora cream of the crop. E sel moureor er a state, e ke kora secondary, secondary. Kede kora kedeb a osenged er ngii. Sel, le ng blechoel sel, ole ko oureor er ker, a kureor er a state. O, a kureor er a state. Ng diak el uaisei e ng dula se a kureor er a finance, ko oureor er ker. Me a le kora excite er a chad. Me ng ak dilu er a ua ons er se er a kot el meet er tir. Ak uase a kot el the most el important el asset er a beluu er a Irrai, me a kabelment er a Irrai, a kemiu a re employee. Kemiu a re employee er a kabelment, a kiriu el ungil a rengmiu el me oureor, selbechakl er a ureliu, ng diak a mo oureor el medakt er a kmo ng tang, e meruul a. Ng di kuk uasei, el chelecha el moving forward e bo doureor, e sel dosiik a betok el klungiaol me a techall el mei er kemiu, ng dirrek el mo er ngii a expectation er a kabelment. Le expectation er a kabelment el eko er kemiu a diak di le expectation er tia el chelsel tia el kabelment er kid, me a rechad er a Irrai, me te mo expect er kemiu el loruul. Me aki blo mo, ak mlo metik er ngii el uase te kmal ousbech a ngeso. Ng ngar er eou a ududam, ua ikakid el bla kdung, a rechad er a state a blechoel di ngar er eou a ududir er a national government. Te mereng a sulel a administration me a president el mlo twice el beskid sel 75 cents. Sel 75 cents sel beskak e bo er a idung e ng ak di ngiluu el rousir a rokui el chad. Ng dimlak a kora se ka part time, ka full time, ka mekeskam me a ika, ng diak. Le obo er a blil a Surangel el ke mo er a West e ng diak el dul a se kau part time, o kede omechar a karbou el di tela a cheral. Ng rokui el chad a di osisiu. Me ak sei a mle kot el kim rellii. E ngak a mlo oumera el uase ng kirel mo er ngii a savings er kemiu el outside er tia el pension plan. Le me a kuk kora ngak a telkib el ngar er ngii a ungil experience er ngak el obengkel a 401(k). E se er a kbo er a chairman er a board er a PNCC, ak ngiluu el mo er a PNCC. Me a kuk kora milengedecheduch el mo er tir, e invite er tir el mei er a Belau. Me ak soak el ouchais el uase a Irrai a probably the first el state er a Belau el mo nguu a 401(k). Me ng mla mo tela el rak el ki mo oltaut er ngii, going on 3 years a kumdasu. Ak dirrek el mlo medengei el uasei, bebil er a taem e bo er a idung aika el sel debo er a hospital, e a NHIA a kmal ungil. E ng di sel kmal, ke medengei sel desecher e ng blechoel kora di suebek a rengud e bekikl. E sel debo er a hospital e dul uasei, ka bas aike el rektem e domasech el mo merek el dul uasei ka diak mqualified. E kede mengal mo suebek a rengud. Me aki mlo oureor el obengterir a rechad er a Calvo's, e mla nguu a Calvo el mo er a state. Aki dirrek el medengei el uasei, ng ngar er ngii a betok el programs el bla el offer a state el dimlak el sebecham el remuul. Dirrek el dimlak a dongu, le telemall. Me ak blechoel di melekoi er tirka el chad er a state el uasei, ng diak el sebechek el mo er kemiu el uasei, bo momuk er a klou el kerrekar, e meskemiu a Sabinai. Ng kirek el meskemiu a tools. Sel introduction er kid e kede omes el ngar er ngii a beches el rora, me a beches el digger, me a, ng di ikakid a bebil er a tekoi el bla deruul el specifically enhance a quality er a urerir me a klengar er a rechad er a state. A kumes er tia el brochure er kau e ke uasei a block grant er a Irrai a mla over a million dollars. I see. E a economy er a Irrai el diak lultuil er a block grant, ngera improvement el bla mesa? Kmal. Kumes er a domekall el mo er a Imeliik e kede omes er a, I see, a terketok el klou el blai er a dengelakl er a blil ngka el rubak. I see. Ua ikakid el investment er a rechad, how attractive a beluu er a Irrai er chelecha el taem. Chelecha el taem e bo er a idung e ng we're, aki mla muchel er a, like I said, ak dilu el uasei ng kired el toketekii a beluu er a Irrai economically, mo economically and financially sound. Me a ta er a ki blo mkot el meruul er ngii a sei, le ng aki medengei el uasei a reokiak a retourist sel leker er a Irrai a te di kmerd el imiu er a Irrai el mo er a Oreor. E ngar tia el okemed a ududir el rokui, e merekong e mei el di mei el mo ngmasech a skoki el merael. Me aki blo moruul er ngii a sei, me de buchelii a tourist industry er a beluu er a Irrai. Chelecha el taem aki oureor el obengkel a kldei el kombalii, el kombalii er a retourist el dechor er a beluu er a Irrai, e kemam a ulentir a udoud er a kabelment er a Taiwan el kudmokl aike el rokui, e mengedmokl aike el rokui el chebechebel a beluu er a Irrai. El mo sebechel el mo er ngii a retourist er ngii, me a dive site er ngii, me aike el domekangik er ngii. Kemam e bo er a idung, kid a rechad er a Irrai. Ng soak el ouchais el uasei kid a dirrek ngar er ngii aika el lake er kid el ngar er a tebtel a chelebacheb. Ng dimlak el moes, e chelecha el taem e aki oureor er a chelebacheb e mengedmokl er ngii e meruul er a trail el mo er ngii. Ai betok el ikakid el attractive el tourist. Ngar er ngii a jellyfish er a chelsel? Sei, kired el mo omes er ngii. E kuk di ngikel. E kuk di ngikel. Kede mo omes el uasei sel mo scheme er kid er a se mekerang e dolterau er ngii a sei. Obo er a jellyfish, le sei ke mo modub el obengkel a jellyfish. Obo er a Irrai e ke mo er a tebtel a mountain. A mountain. Kede di kaungelakl e ng di aikakid a ki moruul. E merekong E like, di uaisei el tilir a kot el uchul e Boraidung. A lsekum a tekoi a mla muchel, e kede mesa potential er ngii, e ng diak el belkul a se ng dimlak el ka omuchel er ngii, me ke torikes er ngii, e kuk mo mechelii. A kuchais el uase sel hotel el dechor er a Ngerchemel, dechor er a tia el Irisong, tia el mera el dua Imeliik. Se me kede ta er a lomuchel el hotel er a Ngerchamong. Ng ulemuchel e kuk mo meterobel e ngike el kuk mle original owner a kuk mlo diak a ududel, ng locha kuk merael e ng kuk mo chimong. Se er a bo de governor. E merekong tia kid el kombalii el ngar er ngii er chelechang el mekedechor er tia el hotel a mlei el uasei, aki mla permit er kemam er tia el hotel e kemam a mla ngmai a waiver er a ikel dedu el uasei ng grace period. A di ngeltengeted a kabelment er a Irrai a dirkak a ngii di el ngera el design. Me ak dilu er tir el uasei ka me bo dederuul er tia el contract er kemiu e ng kora kmal beches el. Me aki ngiluu el mei e mlo metik er ngii el uasei tirka, tia el development a meketeketang el ngar er a Irrai. E a kot e ka e a kmal mo er a rokui el chad el mle orrenges er tia el talk show er a governor er a Irrai. Kede ngar er a melengel me ng kora kmal mle mo interesting me a dengki er a tngeronger. Diak kudengei el uaseng, e kemam a dirkak bo el big enough el sebecham el stand by. I see. Me aki dirk ultuil er a PPUC me ng, a ka e a kmal mo er kau a governor me kemiu a rechad el ngar tia el blai, e kid a mle cheldecheduch el kirel a economic investment er a beluu er a Irrai. I see. Me a kumdasu e kede mlo kora mesaod el kirel tia el, aike el permitting me a ngera er tia el klou el hotel e dorael el mo bedul a Imeliik e te meleketek er chelechang. Ka me de bo er sei kuk el meskau el kiung. I see. Sulang er a Boraidung e de dolemolem. Me ak mlo stop er a sel uase me ke milekera tia el hotel e lmuut el continue. Anyway, kede sel hotel a liluut el mei me aki mlo dmak e lmuut el cheldecheduch e merekong e a se ng mla mo enough a grace period er kemiu, tia kid a mo beches el, me a ta er a kot el dultutii er sei a first el sel domekedong er ngii el uase impact fee, se er a temel a bos a Meluat e ng mle speaker er a Ngerchumelbai, se a llach el ultebedii el kirel a aika el rechad el me invest er a Irrai el kirir el mo pay a ikid el impact fee. Sel hotel a mlo pay er a impact fee, e mlo diak a ikel dedu el uase ng grace period. Me te di omuchel el ungil a rengud el ouchais el uase te ulemuchel e start el harau er a bek el rak. Ng bek el rak el harau er a kmeed el dart el telael el mo er a sel development er tir. Dirrek el obengkel sei er a Boraidung a hotel el development proposal el mo er a beluu er a Oikull, el te interested er ngii, dirkak el bo lorael a ureor. Me a dirkak a design a ngii di el ngerang, me a dirkak a agreement, le ngak a oumera el uase a desbedall a lsekum ng mo er ngii a ua ikid el meklou el development, e ng kirir el mo ngar er ngii a public hearing el obengterir a rechad er a beluu. Aike di proposal el me a uldesuir e kid a dirk mo meruul a ikel detail er ngii. E ak mle mention el uaseng ng kirel a state er a Irrai el mo economically sound, economically stable. Me a ta er a doruul er ngii er chelecha el taem a tia kid el ngoititerir a reokiak el te di kmerd er a Irrai el mo er a hotel er a Irrai, e ngar er a Irrai, e a lsorir e te mei er a Oreor el mo er a Omelechelbakl. Ng di tia kid a another scheme el doruul er ngii el a kumdasu el uaseng ng ungil a de lengar er ngii a effort er kid el omekedechor a hotel e domeleketk. Ng di ng kired el omes el uaseng kuk mekerang a ureor el obengkel a ikal bebil er a beluu. Me chelecha el taem e er a Idung e ng ngar er ngii a cheldecheduch el ki mla muchelii e mla kongei in principle el uasei a Irrai a dirrek el mo host er a tia el Sunrise Hotel ngar er a Melekeok. Te beterir a rechederir el mei, le ng beterir el mo er a chelebacheb er a Irrai. E ki mla metik er ngii el uasei tirka kuk ngodech a reokiak er tir, tirka a reokiak er tir a diak el sorir a ua daob, diak el olechebakl. Ng di ng sorir el ngar er a beluu, ngar er a trail, e hike. Me aikei kid a ki mo oureor el kirel, e kede mla mo start el omes er ngii, mla mo start el mo, economically kede mla mo feel er ngii el uasei ng mla mo start el merael el mo ungil a beluu er a Irrai. E merael e continue el improve. Betok a kombalii el ngar er ngii a interest er tir a beluu er a Irrai er a taem, ng di kede kmal, we have to make sure, e we have to make sure e ng a investment el doruul a kired el negotiate el obengterir, le tirka el chad el bo de negotiate el obengterir, tirka professionals. Me ng policy er a ASPLA, a Public Land Authority er a Irrai, el uasei sel bo de negotiate aika kid el meklou el investment, e kede mo er a third party e hire er tir el negotiate. Le te kaodengei e ngar er a osisiu el level er a duch. A le dik kora ngoikid el go back el mo er a sel 401(k) er a state er a Irrai. Oh, I see. Ak medengei el uasei ng dirrek el sel domes er ngii el uasei me tirka el kuk te di tela el employee er a state er a Irrai a ngar er a 401(k) me ngar er a insurance, e merekong a rest er a rechad el kuk diak el ngar er a state er a Irrai me a ngerang. Tia kid a scheme er a sel 401(k). A klou el bulk er a ududir a rechad er tirka el participant er a 401(k) a tuobed er a paycheck er tir. Ng kmal kekerei a tuobed er a sei, minimum ng 1%. A insurance me ng dirrek el uaisei. A rengalek er a state, a state a harau er tir, e ng di lsekum ng mo er ngii a kedeched er a rechad, e tirke el participant a di tir el harau. Ng di tia kid a dulemes er ngii el duluusbech er ngii el apply er ngii sei. A rechad er a state a betok er tir, or tir rokui a diak a ikel basic el, ikel dul a se ng basic el klungiaol el lolai a employed. A ikel benefits. For example? O, for example, a rua, ng diak mola a rua night differential. Ng diak mola hazardous pay. Ng diak mola a overtime. Aikei kid sel domes e a klungel a udoud el ulekum kede pay, e a kmal klou el udoud. E a state a kumdasu e we're getting there, but we're not there yet. El sebeched el afford el mo mdoud er tirka el chad. So what do we do? Kede olengark er a telkib er sei kid el supposedly ng mo sebechel el harau a aika kid el hazardous pay, me a night differential, me a overtime. Lomecheluch er sei kid el part er a state el omesterir a harau er tia kid el 401(k). Mo attractive a ureor er a state. Mo attractive a ureor er tir. E eventually, e a lorael el mo ungil a finances er a state, el mo sebeched el klou el udoud a dosisebii, e bo de harau aika kid el ua night differential me a ngerang, e ke slowly te merael el mo di tir. Ngii di el ngar er ngii el opportunity el sebechir el participate. E ak mlo briefly, ak mlo mesaod er a old age me a youth er a Irrai me ng a le me di kluut el mo touch er sel ng ak dilu er a kot el uchul el uase tirka el old age er a Irrai tirka a obechas. E a youth a tirka a olab a uldasu me a duch me a meses. Me ng chelecha el taem e ke mla remenges, aika el mla mo merek el eru el rak. E sel temel a aika el senior citizen er a beluu er a Irrai. E kede blechoel di a ngar er a mong, e kede kuk di remuul a kelir e serve. E se er a bo governor me a chelechang, e ak try el expand er sel uase tia el Citizens Day a mera el kirel ta el sils, le mera er ngii a kirel di Citizens Day er a rechad er a Irrai er a bek el taem. Me ng last el 2 years, e te kuk mlo er a Ngerchelong, e a rechad er a Ngerchelong a kuk mlei, e chelecha el rak el 2026, aki kuk omdasu a se kede mo dmak kid me a rechad er a Ngaraard, e mo er a Kuabes, me kede kuk, o, me kede kuk mesa sel did er a Mochorei el ulebechakl er a Typhoon Sally el mo er a Ngaraard. E kmal soal a governor er a Ngaraard me a speaker el uase kuk mei me dekasoes, e aika ngar er ngii a history er ngii. Me aika kid a bebil er a program el kirir our old age, our senior citizen. A dirrek el ta er a ki moruul er ngii er chelecha el taem e er a idung a rokui el senior citizen, tirke el dedu el uase te bedridden. A ngar er ngii a program er a national level el mle pilot project, el skuul a expand el mo meruul a kelir. E ng di kede medengei el kede mlo experience er ngii, e tia ungil el pilot program me kede omes er ngii, e continue el improve er ngii. Tia el program a sel kuk lebo lungil a skuul, e ng kuk diak lomengur a re old age el mo er a. Me ng ulemuchel er a rak a milekoi er a rechad er a tia kid el program el uasei, a state er a Irrai a mo year round. Me a lsekum ng mo diak a kuk mo lengul a skuul, ng di kemam a willing el fund a ikel special, me ng continue tiang el kuk until kuk lebel siseb a rechad er a. Aki dirrek el, aika kid el program er a, I mean, a re senior citizens. Kede dirrek el mekerang e smiik a techall el mo er a re senior citizens el mo uchul e ng dirrek el expand er a aika kid el dodulu el uasei ng klengar er tir, klungiolel a klengar er tir, me ng aika kid el dodulu el uasei ng, tia el domekedong er ngii a uasei ng Alii Pass, el merael er a Irrai. A kmal ungil er chelechang, e kid a, as we move on, e kede continue el improve er ngii. Me chelecha el taem e, bo er a idung e ng ngar er ngii a tour el me soiseb er a chelsel a Irrai, el just because ng kmal attractive aika el bai me a kakabekel me a ngerang. E ng di tirka dirrek el high end el tour me ng diak el sorir el mei er a chelsel a Irrai, e a remechas a Irrai el loruul a kelir. Me ng di ungil, di tir el olab a kelir. E ng di aki charge er kemiu el di ua loruul a keliu a remechas a Irrai. Me ng diak a remechas a Irrai a di ngar er a rekeblirir, e diak loruul a kall, e diak lokerang, e ng di te di melai er a uriul. Oi. Me a Alii Pass er chelechang ak soak el ouchais el uasei a Alii Pass a kmal mla mo mesisiich el program, me ng mle separate el program el lulungerachel er ngii a urim, me ng dirk oungerachel er ngii. E ng di ki dirrek el mla, aki dirrek el oumera el uasei a tourism me a historical a ki dirrek el kaubuchel el tekoi. Le tourist el mei er a Irrai a me omes a historical site. Me te dmak el oureor, e kemam a continue el build on that. Me a re, chelecha el taem e, bo er a idung a ng soak el ouchais el uasei ng diak a tour el me tmuu er a Irrai el ngar er a bas. Me a le ngii di el tour el me tmuu er a Irrai el lobengterir a re tour guide er tir. Sel bo el tour er a Irrai e ngii a mo ngmasech a tour guide er tir. A tour guide el chad er a Irrai. E te songerenger me aika, ng diak mo olab a bento er kemiu, a remechas a Irrai a mo olab a bento er tir. A meruul a bento er kemiu. E sel bo lemerek e sel udoud me kera domii er ngii. A klou er sel udoud, klou er a tedobech er sel udoud a mo er a cheldebechel, me a remechas, me a rubak, e kekerei er ngii a mei er a state. Ak kora dulii sei, e bo er a idung el kora, a lebebil er a taem a kabelment a diak el sal meduch el mengoit a udoud el ng betok a ngerecheled, betok a kired el, me sel bebil er a taem e di el mekesai a udoud el tuobed, I mean el soiseb, e kede kuk kmal mo er a bebil er a ngerachel e mengoit a bebil. A di soak el ouchais er ngii a uasei ng kede omes er ngii el uasei, chelecha el taem a Dirradai a sel lengar er a blil, e le ngelakl a tour bus. E ng di ngelakl e ngii a medengei el uasei, se okeuid el kluk el mocha. Le ng ulterekokl el mo meruul a kall, ng mo tour el obengterir a retour e olecholt a riut me a ngerang, e te harau er ngii. Aika kid a kede mekerang e rullii tia el economy er a Irrai, el mera el mo sebechir a rechad er a Irrai el omelechesiu er ngii. Le do a lungil a economy e di le ngar er a bab, e ng betok el chad er a Irrai a diak el bo lomelechesiu er ngii. E tia kirel el development er a Irrai, me a economy er a Irrai, me a klungiaol er a beluu er a Irrai, a kirel rokui el chad er a Irrai, me a rengalek er a Irrai, me a chuodel, me a remechas a mo melechesiu er ngii. Aika kid a bebil er a development el kirel a tourism industry, tia ki actually economic industry er a beluu er a Irrai el ki mo kdubech er chelechang. Ngak a uldesuek el uasei sel ngar er ngii a mall, aika kid a ikel betok el lease el bla bo el start el meruul, mekerang e kede rullii sel di mo economic zone el rokir. Diak a kumdasu e Governor e ng siasing er a Irrai a kumdasu e ke mla ochotii er a last 4 years. I see. Ngera mle osengem, ngera omilkedmokl, ngera kired el lomolem el osengem. I see. A chimo er a question er ngak e a kumdasu e ng diak el problem er a Irrai, national problem di. Ke governor a kumdasu, president me ng dirrek el mla otabochil el uasei mekera dokoad er ngii a illegal drugs. I see. Ka kuk mesa osengem le kumes er a government er a Oreor e te mle introduce er a llach el kuk di protect er a beluu er a Oreor er a. I see. Uasei mekerang a dokoad er tia el mekngit el rak el mla tmuu er a beluad. Ngera kuk kora osengem el kirel a mekngit el rak, medengei el uasei a mekngit el rak, a mekngit el kar a diak el passport, ng di mo er a delongeled. Kam kora mo osengem e. Sulang e, er a idung a mekngit el rakt a dirrek el ta er a clear er tia el kora mle soak el mo touch er ngii el toward the end. A mekngit el rakt, I mean, a mekngit el rakt, a mekngit el kar er a idung a kede medengei a Oreor a mlo er ngii a bull er ngii, me a Irrai me ng mlo er ngii a bull er ngii. E ng di le bebil er a taem er a idung, e sel domes aika kid el problem, e kede blechoel el di melaiu er ngii. Kede blechoel diak a bo desa sel mera el chelsel el uaseng ngera uchul me tiang a er ngii. Ngak melekoi el ak mla rongesii er a ta er a toktang el mle uaseng, kemam a retoktang a sel level, se er a chad a lemei a kot e sel lemei el dul uaseng meringel a delem, le ng kiram el mo kititii el uaseng, le ngera uchul me ng meringel a delem, a lechub e ng meringel a bdelum. E sei kid el ki bo modengelii a uchul, e kemam a mo sebecham el mo sikii sel kar el nguu el meskau el mo mekerur sei. A lsekum ng diak, e aika kid el, ngak a oumerang e dirrek el mla mengedecheduch er a rubak er a Irrai el kirel a bull. A bull alone a diak el sebechel el solve er a drug problem er a Irrai. A mo oureor el obengterir a remeklou el chad me a cheldebechel me a ngerang me ng dirrek el diak el sebechel. Ng kekerei ngii, e ng di ng diak lekedmeklii. Me a ta er a doruul er ngii er chelecha el taem el obengkel a betok el ngar er ngii a NGO el ki mo oureor el obengkel er chelechang el plan er tir a omekedechor a youth center er a beluu er a Irrai, el activity er ngii a toward er a ungil practice, a ungil omeruul, e push er tir el toward er a rua skuul, me ng kekerei er a delinquency, push er tir el mo er aika el tekoi er a klechelid. El kede mekerang e meruul er a rechad el ng kid a di medengei el uasei a klechelid a dirrek el kmal ngosukid er a klou el tekoi el kirel a ulekeroul. Me aki oureor el obengterir er chelecha el taem el ASPLA a omes er a basio el uasei tiang mekerang e a kumdasu ak dilu er a rechad er a ASPLA er a kim kot el meet el uasei maybe tia a answer in front of us. El bla lodersii a rubak el mer kid. Le tirka Christian base. Me ng locha tia kid a mo uchul e merekong e kede move er a rengeleked, kede persuade er tir el away from negative el omeruul, e toward er aika kid el program el ngoititerir el mo er a basio el sebechir el mesuub a ungil el mesuub a ungil blekeradel. E merekong they get to pick el uasei ngera path er tir el. Ngii di de set er a rengalek el mo er sei kid el path. Ng di omdum ak melekoi el uasei ng kired el government el mera el mo medengei el uasei ngera problem er a drugs. National government el oureor el obengkel a state government el obengterir a recheldebechel me a rubak er a beluu, e mo metik er ngii el uasei ngera sel kmal cause er ngii, el a bai address er ngii sei. A kumdasu e ng address er ngii sei, ng otutii sel tekoi er a Belau el uasei kede di nguu er a olemelel. E ngii a locha mo ungil. Governor, ak kurrenges er a campaign er kau. E recall er kau er a last time a sel omdecide el uasei ak mo run el mo er a governor er a Irrai. Very fortunate e ke mlo governor er a Irrai. Me tia el siasing er a Irrai el mla mo ochotii a kumdasu e ng interesting el chad er a Irrai a kirir el rongesii. I see. So they can make a right decision. Diak tekoi right me diak tekoi wrong, di kirel rongesau le te mla rongesii a Collins. Me a decision er tir a base er a tekoi el mla mekedmokl me a mla medungel. Kirel a mlo orrenges er sel campaign er kau er a last time. I see. E you walk the talk. I see. Sei a di chimo el definition er ngak er sel meruul er ngii. Aike el dilu a bla meruul, ngar er ngii a mo ngelsengesel, ng di ke mle start. I see. Diak a question kirel sei. Me ak di, a rechad er a Irrai dolemolem er a tabesul, e de kerekikl er ngii el omesiou. That's basically, I see. E tekingel a governor, e kid tia el rirengesii er chelecha el merekong el 1 hour. Meskid a techall a rengar er a blid, me a remechesang er a ureor, me a rumekall a mlai el orrenges er a sebechel el klukuk er a Irrai. Se sebechel el dorrenges er a klukuk er a Irrai, me ng ultuil er aika el tekingel a governor, me tirke el blechob er a bkul a ralm, me tirke el remurt el mo er a legislature er a Irrai. Important el derrenges, e derellii a peaceful decision er a beluu er a Irrai. A Irrai a sel kumes er ngii e chad er a Odelomel. E ng remind er ngak er a beluu er a Oreor er a ngar er a mong. I see. Kede kmal mo katotaol er a rael er a tekoi er a sengkio. Ng di Oreor a kekerei el beluu er a Irrai a klou el beluu me ng kired el katotaol. I see. Fortunately, a kumes er ngii e ng peaceful. I see. A rechad er a bita me a bita tia, kid a di tutak e de mekiis a kakerous a uldesued, me ng diak el kirek el mo a kau enemy. Me a kulengit er kemiu a rechad er a Irrai, kom mla rongesii a bita me a bita. Tia klou a belkul el tekoi el ureor er ngii a kabenor el mo er a rechad er a Irrai. Bo lsekum el omdasu el uase aki mekerang e aki mo ulterekokl er a mo beches el kabenor er kemam er chelecha el next el 4 years. E kede ngar tiang me chelecha me kungtir a, me di maybe 1 minute er kau, me kau, er a uchei er a bo lo close er kid a kabenor. E mo ouchais er ngak el uase ngera me ke dirk melemolem el ngera osengem el kirel a kluk er a Irrai a lsekum ke melemolem el oldubech er a kabenor er a Irrai er chelecha el taem. I think klou a belkul el mo chetii a uldesuem er chelecha el. Sulang, e Oraidung. A ulak tia obengkel a, di ua ikel dilu er a uchelel. A ulak tia obengkel a kabenor, aika kid el losaod el tekoi a kumes er a medak. Ngak a mle chairman, mle chairman er a Land Authority. Me a kulemes er a medak, ng di ua, di tutur a bedengek a uchul e ak kululturk el mo olengull. Me se er a July ngak a mlo olengull. Ng di kal urerel a kabenor a, ak mlo olengull, ng di semeriar el omes e, le kmedengei el uase ng mla toktengii tia el beluu el mera el mo. Me ng ak medengei el uase ak uldubech er ngii e diak meruul e ng dimlak a ngera el rellii el kora betang el usul a lechub kora. Me ng kmal di kekedeb a tiek el uase ak kmal olengit er kid a rechad er a Irrai me domes el bedul uchei, lak domes el bedul uriul. Sulang e, kora. Diak kmal mesaul e a Odelomel, le ka me kuk beskak. Mesaul a techall e rubak e. Ng di ua ikel bla dengua rubak. Aki di support er ngii el okiu a program er ngii. Le medengei sel luteng a obis e continue ikal mlo medechel el urerel e ngar er ngii a beches el. A di bai kisa el kmal ungil a sel meduch el obengterir a rechad er a ureor. E a kabenor a, ngak a mla obengterir a betok el chad el merreder er a ureor. E diak sebechel a uldesuam el mo tekoi. E ngka el kabenor a mo uldesued. Mo level er kid, mo level er kemam e, ika kadecheduch e. Ng ngar er ngii a lebo er a rechad er a obis el mo omes er ngii without appointment e ng diak, e le mle kuk mla mei. Sei kid el rengul me a ksei er ngii el obengterir a rechad a sei kid a bai kid el omes er ngii el medechii a beluu. Ng mesa kabenor a mo start el medechii a beluu er a Irrai el rokir. A rechad er a ngar er a mong a ua ng dimlak el sal mei, a rechad er a Irrai a mo fatar er ngii e, a sebechir el ngar er a chimo el tekoi. Ia, kom kmal mesaul terung e. Ka me kulengit er kau el mo mengedecheduch er a rechad er a Irrai. I'll give you as many minutes as you want. Aisei, diak, di mo bereched. Ak kmal di lmuut el mo nguu tia el techall el kmal odersii a kmal sus el mo er a rokui el chad er a Irrai. A rekiei er a chelsel a beluu er a Irrai me a rekiei er a ikrel a beluu er a Irrai me a rekiei er a ikrel Belau. Me a kmal tokubets el mo er a rengar er a Irrai me a rubak er a Irrai me a remechesil a Irrai. A rebo er a idung a Irrai a ngeltengat el beluu el di two times el ng di eru term er ngii. Le ng ua ikel bla mdung, ng klou el beluu e betok a rechad er ngii. Me kede medengei el uasei ng betok a remetekokl e mellomes el dirrek el sebechir el mo ngmai aika el deruchall. Me ak kmal ngar medemiu a rechad er a Irrai. E kmal olengit el uasei, two term er a governor er a Irrai, bo de governor, e ngak a mla euklii a one term, me ak kmal di olengit er a sel second term, e last el term. El mo bo kluut el continue el governor er kid, e kluut el mesa aika el betok el bla domuchel, me aike el kuk beches el merael mei, le kede medengei el uasei a resoldau, a military merael mei, e tia kid a airport el dobang el mo start aike el negotiations er ngii. A bai kmal dirrek el soak el odersii e bo er a idung. Kmal mereng a sulel a Rubak el Dios er tia el techall me a mlo techelled el sebeched el serve er a rechad er a Irrai. E dirrek el kmal kulengit er kid a rechad er a Irrai, bo dobak el ta el reng, e bo dolatk er tirka el rokui el chad el mo remurt. Le mera er ngii e bo er a idung a ta, tirke el mo melai aika el deruchall a mla metutk er bab. E ng di ng kired el oureor el meringel e a Rubak a mo remenges a nglunguued, e mo remenges a ongtir a rechad er a beluu er a Irrai. Me ng bo dedak, e bo le ta rengud, e de kaukledem, e tirke el mo metutk, bo dedak el rokui, e de dolengeseu er tir, e doldubech er tir el kirel a klungiolel a beluu, a beluad er a Irrai, me kid a rechad er a Irrai. E kom kmal mesulang. Tia tokubets el program er a a governor er a Irrai, Norman Ngiratecheboet. E a kumdasu e ng mle iritii a ta el sikang el oderderii tia el eua el rak er ngii. Me a rechad er a Irrai a ungil mla ungil rongesii. Me a budech el sengkio a kumes er ngii e ng merael mei a rechad er a Irrai a mo sengkio er a ongeru el kebesengil a buil. I see. Me ng a kulengit er a rechad er a Irrai el rokui el bo msengkio. E a government el dekiei er a chelsel a kired el oia uldesued. Lak delia uldesued e ng diak bo letok a tekinged. Di mei er isei e ngak a omtechei er a rechad er tia el blai, tirka el oureor er tia el blai. E mereng a suliu el mo sochemiu el me aika el tekingel a governor. E oderuchall el mo er tirke el chad er a Irrai er a beluulechad el rokir. Sei a klungiolel tia el tebel. Se ke mengedecheduch e a rechad el ngar er a Guam, me a rengar er a Merikel, me a rengar er a rengelekel a Irrai el rokui el semeriar er a tekingel a Irrai a sebechir el tune in el mo er a link er tia el blai. I see. E remenges a tekingem e te dirrek el mle tune in el mo er a link er a Collins, e remenges a tekingem, so everybody will choose. A klengeltengat el eko er kau me a kabelment er a Irrai, e sei a mo mengerokiolel tiang. E a tirke el chaimal e ng mlad a PPUC me kede kora mildeb er a mlengel, di at least kede mla complete er a mission er a governor. Me aika kom kmal mesulang, me a sengkio el sils. Sulang.